Hola a todos y bienvenidos a clase de español. Secuencia las fiestas de Navidad, nivel A1, tema las tradiciones españolas. Dans la leçon sur les fêtes de Noël en Espagne, nous avons pu découvrir et lire un texte en classe. Voici quelques phrases tirées de ce texte. Los españoles suelen reunirse en familia para celebrar la Nochebuena. Los españoles suelen abrir los regalos el 6 de enero. Los españoles suelen comer 12 uvas el 31 de diciembre. Tu te souviens de ces phrases ? Tu peux reprendre ton document pour les lire encore une fois. Tu as vu, il y en a plein d'autres qui sont construites sur le même modèle. Essaye de les trouver. Je te laisse quelques petites secondes. T'as qu'à appuyer sur la touche pause, puis on se retrouve tout à l'heure. Alors, tu les as trouvés ? Facile, non ? Los españoles suelen montar un Belén. Los españoles suelen decorar su casa con un árbol de Navidad. Los españoles suelen comer el turrón. Que signifient ces phrases ? Attends, je vais t'aider encore un petit peu. Cada Navidad, los españoles suelen reunirse en familia. Cada año, los españoles suelen comer el turrón. Cada Nochevieja, los españoles suelen comer 12 uvas. J'ai l'impression que tu es en train de deviner. Si je te dis cada Navidad, las tradiciones, cada año, à ton avis, cada año los españoles suelen comer 12 uvas signifie chaque année les Espagnols ont envie de manger 12 grains de raisin ou chaque année les Espagnols ont l'habitude de manger 12 grains de raisin. Alors réponse 1, envie de ou réponse 2, avoir l'habitude de. Cada año los españoles suelen comer 12 uvas signifie réponse 2, chaque année les Espagnols ont l'habitude de manger 12 grains de raisin. Tu sais donc exprimer l'habitude en espagnol. Pour cela, tu as besoin du verbe soler, qui signifie avoir l'habitude de, et tu le feras suivre, comme en français d'ailleurs, d'un verbe à l'infinitif. Soler plus infinitif signifie donc avoir l'habitude de plus infinitif. Exemple, j'ai l'habitude de manger. Yo suelo comer. Revenons un peu sur le verbe soler et sa conjugaison. Suelen reunirse en familia, suelo comer. Je remarque que ce verbe est particulier car son radical change. En effet, le O du radical s'est transformé en UE. Regarde, le O s'est transformé en UE. En espagnol, nous appelons ce genre de verbes des verbes à diphtongue. Mais c'est quoi ça, un verbe à diphtongue ? Ben, c'est pas si compliqué. En fait, c'est très simple même. Un verbe à diphtongue, c'est un verbe qui a une voyelle de son radical qui se transforme en deux autres voyelles quand il est conjugué. Et tu sais, en français, on a aussi ce genre de verbe. On a par exemple le verbe tenir, qui fait je tiens, ou venir. Je viens, le E s'est transformé en IE. Tu as vu ? En français, venir fait donc je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Le E s'est donc transformé en IE. En espagnol, le verbe soler se conjugue suelo, sueles, suele, solemos, soleis, suelen. Le O est donc transformé en UE. À toutes les personnes, mais on regarde qu'à nous et vous, il n'y a pas eu de changement. Le E est resté pour venir et le O pour solaire. Attention, on remarque que le verbe venir en français a également des voyelles qui se modifient dans son radical quand il est conjugué. Il est donc très proche du verbe solaire.
Un verbe à diphtongue est donc un verbe particulier qui a une voyelle qui se transforme en deux autres voyelles à toutes les personnes sauf à nous et vous. Soler devient donc suelo, suele, suele, solemos, soleis, suelen. On voit bien qu'à nous et vous, le O est resté tel quel. Nous avons donc fini cette leçon. Bravo. Aujourd'hui, tu es capable de parler des habitudes en espagnol en utilisant le verbe soler plus infinitif et tu es aussi capable de conjuguer un verbe à diphtongue comme le verbe soler par exemple. Merci pour ton attention. Bueno, adiós y hasta la próxima.